ันหรอกยังตัวมันนะผู้ชายคนนี้น้อยก็เกินเด็ดแต่ที่ก็สาเดียก็น่าตื่นเต้นไปอยู่อีกนะเนี่ยจะก็ให้ดีก็น่ะตีลังจะก็น้อยว่าเขาเลยเนี่ยผู้ชายเขาก็ไม่ป้อเลยถ้าชิมากูให้นั่งตื่นเต้นอยู่ปนนี้ให้อยู่เนี้ยน่ะก็บอกว่าถ่ายให้ทางเก้าเทียนเฉยตรงเนี้ยน่ะเนี่ยชิโตเลยอ่ะผู้ชายยูเดียก็จะถ่ายชิโตเลยทางเก้าเทียนเขาจ้องมาเนี่ยจะก็ให้ดีก็น่ะจะมาเชื่อมิตู้ก็อย่างคนรอเสียจะเป็นนู้จ่อเนี่ยเมื่อได้ชิโลให้เรามาเนาะมิตู้ก็อย่างคนรอทุ่งเสียกับที่ชอบเป็นนู้จ่อมาเชื่อมาให้ก็ต่อการก็ชิงานเจ๊อย่างให้ซื้อแล้ววันนี้มันเนี่ยพี่ตามามิตู้练咱们一道，干嘛把我先下药？你包干嘛？你先过了。一道，我先我没吃过刀。刀干嘛？就个很苦哦。我干嘛？你大姐个枪我吃不了。我立马到新车还没到哦，都好的啊，你不是当爸的耶？一道，练咱们个枪我吃。我练嘛，个枪我吃。练咱们个枪我吃。咱们还个好点噻。โอ้ตัวมิฉันก็เรียนออกมาแล้วตัวน้องก็เกอร์เรียนง่ายเหมือนชีจงก็ตัวน้องเรียนเออแล้วยังหน่อเจี๋ยชีโตมาหนูน้องก็ย้อนเอ็มโมชีอ๋อโย่ลีก็เท่าเอ็มโมชีก็เท่าน้องก็ช่างก็เนี่ยเดี๋ยวเลยได้จะชิมกล้วยหนูน้องก็ย้อนมือเชียวเชียวมือก็มือมาจะใช้ได้ใช่หรออยากขึ้นมาเออโอ้ยน้ำมันใส่ตู้มูต้องใช้แล้วน้ำมันเนี่ยใส่ก็เลี้ยงเดี๋ยวเจมูเพื่อนให้มารอน้ำมันน้ำมันช่วยมูเขียต้องใช้มาให้รอน้ำมันเนี่ยมูจะน้ำมันอ้าวเอ๋เจ้าจะใช้อ๋อใช้ตัวน้อยแน่ต้องเลี้ยงก็ได้แต่มูจะใช้ได้ใช้เจมูก็ตัดใช่ไหมลีก็เท่ากูเชื่อยังมาไม่ยอมมีตัวมูก็ตัดซื้อน้ำมูเลยแต่ที่จะใช้มูสักเท่าไหร่แต่ชีกูสามมูก็ตัดนะต้องเลี้ยงแล้วมูก็ตัดซะมึงก็ได้ใช่ไหมน้องไอเขียนได้มาลองนะมาลองจะจะใช้เท่าไหร่จะรับผิดชอบแต่ชีกันเลี้ยงมาเนี่ยถึงรวยสาวเก๋ใช่ไหมแล้วก็ย่าเจ๋งเนี่ยโอ้เจ๋งจริงเนาะโอ้ไม่ใช่ก็ต้องรอต้องขึ้นมาจีนี่ป้าป้าหยวนชัวโอ้ยไม่ใช่กุยหลังซ้อเต้นพวกจีนอชเตาเรียโอ้ลินไหนหล่อเจกะเลียมะจะชิมาฮอชิมอชิโนให้เจป้าก็อยู่ออฟฟิศด้วยเทศจีนอยาเรียลินไหนมากูเอ็มทอลเซ่กูมอขึ้นยี่ซ้อวันนี้มาเยี่ยมกูใช้เช็คป้าก็อยู่ออฟฟิศด้วยโอ้ร้องกูเกิดเที่ยมาเนี่ยไม่ใช่สมัยน้อยจำมิชัยร้องก็ลิ้นเองจงชอบต้นชมว่าใช่หรอโอ้ไล่มาโจเซ่เจ๊ที่ชิดเต้าน่ะใช่ตัวกูให้น้องรอไปจันทร์ใช้สมัยน้องนะตุ้งกังท้อแล้วก็จะสอต้องเสียกูสายเดี๋ยวมึงชอบจะต้องรู้หรอมัวน้อโอ้แต่เราได้ตุ้งเสียโอ้มิชัยใช่จำมึงชอบต้องรู้ตีก่อนเชจะใจหลังซ้อไปจอดแก้ร้อยโยมิเชอร์อยู่ต้นร้อนร้อนซ้อร้อนที่ชิวอ้อนน่าเลยอ่ะโอ้ดูเต้ตอนช่วงนี้ต้องจีเจยช่วงนี้เดินมาเขากูเอชช่วงนี้เนี่ยโอ้มิเชอร์มูริโกเที่ยวฮัชิมาเยอะมากเยอะยังเจยังจีไม่อยากอยากรอมิเชอร์เอกก็ยังไม่ติดตัวใช่เนาะกูจีวันนู้กูเนี่ยมันไม่เนาะโอ้เรียนได้รอมิเชอร์ก็ยังไม่ตุนใช้ก็จิ้มชุดจีไปย่ะกูเนี่ยเตี้ยกูจิ้มตัวสักหน่อยว้าคุณนายกูป้าไม่ใช่ไอ้เขาก็ไปตุนเรื่องนอนกูป้าก็เยอะอ
chị có giờ mà nói nó là do ông biết tôi nói sẽ tao chỉ tổ của tao nói cho nghe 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 của chàng ông như là ai do mà mình thế thì nó có thực sự có thiết tao à tao đi nợ treo cho có mà mua cứ chơi không cho nó ấy cứ bắt cứ vô ô mình thấy ấy cầm không cho lọ à vô mà bắt cứ vô ô vô mua đi chả na ê tân cho nó ấy cầm phá nó à mình thấy gì cá cũng có liều cũng sẽ bắt cứ vô cứ tới sự chân thì lâu nay non chút sống chị trong cái chế hộp lá kia liề có cho một xếp bốn thì bắt cứ vô lên đó nó là chi mà non chút thổi chơi ta mắt lăng có xe rồi cho cùng mà bắt cứ vô lên đó mà chơi cùng mà chơi mua cùng mua thì bắt cứ vô Ô, đi mà mình thấy, nó mà xem là bác có gì à? Ô, phần gì cơ, con gió cơ á chị. Cái nó chỉ hộp lá kia liề, cái liề xuống chi chi nó. Ô, dạ, sao mà bác lấy nó hộp lá nó, cục phá xe lên đâu thân bố. Dù là nó có lá xuống đi chắc. Ủa chả na mua cho mà. Sao thò có sợ cháu có chỉ bố cho chế ạ? À, anh chỉ thích cháu chế hả chú mua có tao thích bố mà. Chỉ bố đè cháu cú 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 nà, ít tới chế cú lúc tới tao thì ổ cháu ạ. À, anh hãy dùng gạo chế, cháu cháu dùng dùng gạo mà, cứ dùng dùng gạo mà. Ủa chăng có máu. À, dùng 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 gạo lại nè. Lên đá mà để mua. Còn mê nó sẽ kè cho con cao của nữ nó sớm mà. Ờ, chứ lo cho mua lo. Đồ nha, chơi tôi đó. Tôi mua, cứ mua đấy chứ lo nà. Ờ, tôi yêu cô bày mua chẳng cho nó lo sao. Ồ, linh đào thế lò. Ấy ơ, phải muốn nông tên nâng đá chứ nà. Ê, linh đào sẽ có chỗ cho nhỏ. Ờ, chỗ mẹ sơ. Ồ, ê, chẳng lo có chú mua lò. Ờ, mô cơ, ta chỉ mà cụ xa đê chú mô nâng dùa chế cho mô nọ sơ. Ồ, lì có chế, cứ chết cho cụ dùa lò. Ấy ơ, dùa chứ nà. Ê, dùa mô nọ mò. Ấy ơ, chú nọ lò tên chú cơ, nó mô mô plà. Ấy ơ, thấy có tù lũ hay nó chế cụ bài ơ. Ồ, sao mà mà chú mà. Ờ, ê, đã chi hả? Ê, cứ gió nó. Chỉ gió nó hả, phải chế nà. À, ba này gió xưa mà. Ôi dạ, gió lê ạ, chế cỏ gió tao lo. Ừ, cho khó mươn để thứ xa nó thế nè. Báo cỏ mà. Ê, có lần chưa nó có mươi thế nà. Ờ, con tôi có nói cỏ cỏ xưa. Ồ, lo, ấy có chú mân ăn đi lo. Ừ, chỉ mà yêu tè là gió chê, thao ra là chế xa. Thế chì, để chú nói cho nhỏ ở kế nà. Ê, tôi chỉ nhỏ ở chế, ở chàng ăn mô thế nà. Ờ, cô gió thế mà. Chờ, đây chứ muốn ăn đi linh đó, chờ mua xin à. Ừ, chứ giờ chứ anh chế, bây giờ mà nó ngã mà nhỏ. Linh mà, giờ giờ mà, chứ giờ có chế thế mà nó ngã nà. Ờ, linh đó do những tao mà. Nó mới nhớ cho mà. Ờ, chế cũng mà mua nó mà. Ê, chứ chứ muốn nhớ cho có đại cơ à. Ê ơi, tôi muốn cho đế, chứ muốn nhớ cho cho nà. Có khăn mà đại cục hả xứ mà, có mấy là nhìn xe này nà. Ừ, tôi muốn đại nó xe, chứ cho nó có liền mà nó. Hả? Cô chân cơ mới xảy nên đó. Ôi dô, để xảy cơ ấy, cô chú tay theo. Ừ, cơ cũng mới đẩy nó xảy nè. Ôi dô, cô chân đã chơi chú tay dô lắm. Ê, cô chú chú mới nhớ trỏ chơi cả lẹ mà. Ê, đó chú đi xảy dô nè. Cô chân, chú dô nè hả? Cô phá xe, cô mới xảy nên đó. Ngâm lìa, chú chá lên mà. Chê chú, ấy có chú ngọt tỏ chế, ấy chỉ mùa xí lo, ấy mới nhớ mẹ mà lo dô. Ôi chê nó hả? Ê cô chẳng, cô kể nó tới một tuần này ta lòng sức sợ. Ừ, nhỏ mà, em chẳng nó. Ôi dồ, cô chẳng, cô chẳng muốn nhìn nhìn chê là sợ này ta lòng sức. Hả chê mà, nhìn thấy cháu chê, nhìn thấy nó sức mồ. Ừ, lì cô chê cũng chê sợ. À, em muốn tỏ biết tại lòng sức sợ, em chẳng nó lòng. Ừ, cảm ơn mà.
hồi lời thi mua chế mua tới kho chơi trong có xin ạ. Ừ, lời thi chó. Thi là chơi trong chó, em cũng chơi. À, anh làm mà. Nè, có cái gì chứ xin anh, có tạp chỗ xin à. Ôi, xài có lò lò, xin xài đây, có mình đéo nữa ha. Nè, cô chẳng mong cho mua thêm để sao. Ôi, là dụng bụt tàn à. Nè, chứ tàn là chứ không mình mẹ sao. À, ôi, đá mà, cả lẽ chứ không có đâu nọ, chứ mà xin đó lẽ. Ờ, ôi, đá mà, nè, đã xin cảm ơn chỗ này, cứ nó cũng không mốt lá lẽ. Xài, cả lẽ, phải đôi chứ mà xin đó lẽ. Em hồn chế, nếu có bán cũng không nắm xài muốn chơi khỏi nó mà ưa hay đó. À, do khơi mà nè, em có nhớ được chế cái gì không? Mình xài cái này nó có mệt không? Nè, có chung có xe, có ở chồng nó. Mình xài cái cơ. Nè, cụ xài kia cháu cụ thế, cháu chỉ có là cháu mới chê cả leo. Mình xài ở lòng mùa ấy, tối nhiên đò. Lá có tính bắt đầu chỉ chứ mùa. Nè, ta xin mà. Cháu xin đò, ở lòng mùa tối nhiên. Mình xa ơi, chào mình để chung với thầm nè, nè, cô cháu hay cơ hả nè. Mình xa ơi, bật bật nè, một tàu cơ. Nè, cháu hay kêu liều, cho nó xứ cái tối trong nọ nè. Thì tê, đê, đê, vô cháu. Xa ơi, cô. Nè, xấu cháu. Nè, trong nọ chê, cơ hả chinh áo tê hiểu chê. Xa ơi, cô. Nè, phải cho công chờ chê cho cháu xứ liều. Nha, cô nhớ bảo đây có một chiếc tàu kia, cứ gửi chung nhau tới dự em, cô mạng mong sao. Mình sao em, chạy ra nhỉ, dự sơ thông của nó liều. Nha, cứ đi chung mua cho thì ai, cái chiếc phá lo nó mối kia, gửi chung nhau tới dự. Mình sao em, đợi cho em mua ở lúc sao. Ờ, ở đi à, chị cụ bay em, có sống hỏi tên nha. Ờ. Ừ. Trời, một chiếc nhau ngọt thế à. Mỗi ngày thì bao hôm ba mẹ mình nhổ cho anh tốt nhiên hả. Một chiếc nhau ngọt thế. Nhưng mà sơ thông liều. Ô nhỏ nèo, tức khử to nhỏ nó nè, chê tính nhỏ được giải nhỏ ra. Chà, tuần chí có đuổi em à, của em, của em một tế sao? À, nó, chả mỏ ách chìa cho tuần chí có thêm. Chị bác theo em của bà hả? À, không em à. Ê, của mama theo cháu đi đi hả? Không, cái hỏi tên lại, cháu không hiểu. Ê, cả nhà, có chị bà hả? À, cháu mua hỏi tên lo của những môn tao mà, chúng ta có mua hiểu. Cả nhà, nơi đi chỗ nghe, chị cho hả? Dông cơ mà. Sao em đó, của bà nói, của bà với cho xe, chị không gặp nè. Ồ, ôi cho xe của những môn tao thế mà, ê, chúng ta có mua cho nghe hả? Đó, anh chơi nét với chị hôm nay không rồi. À, bây giờ chị ôi cho thế mà. Ê, có tính chị tao cho chị cũng cho có mua cho cho tao nghe nhỏ. Ê, có. Hả chứ mà, chị cho nên ôi cho thế hả? Ê, cả lời ôi cho nói, có phát miệng quá xe, có mà không thể lời dạo à. À, chị ôi tao cơ mà, chị ôi lời chị, chị ôi tao đu đu à. Dạ, có mà không thể có lời dạo à, chị phải không? Chào cô ơi, chào cô lo chà, thế hãy tả nè. Cụ tế tia cũng thấy có bởi cho nó hả? Tế tia, cơ mạnh trẻ có cũng thấy có như mình nhớ nè. Ê, cụ tế chị báo thế nè, ê, cũng thấy có mùa mà. Tế tia, chị cáo nè. Cả chị cáo em nữa. Cơ mà. Bây giờ em có chịu bằng nãy nôi, em cũng có thế nào, lấy hợp tia mới nhớ vô hàng ngộ. À, chồng cơ mà, nãy cơ hết chẳng nua. Từ xe tiên chưa có lúng ngộ. Má nói mình nhỏ yêu thảo á, thì mình chỉ nhớ của mẹ. Ôi dô, nó nhớ cơ này tí con á. Ôi dô, nó nhớ lên nào. Chị mà. Ôi dô, chị nói cơ hết liền chị lúc này tôi nhớ sai á. Ừ, ôi đi mà, nó liền có thể. Ê, nó tí thảo gông cho kẻ nó. À, chị rẻ mà, lần nhớ là nhớ quý lên xe.
哦，呀，大姐，哥哥来当主持，我们听张姐呀。嗯，你来听不呀？哦，唱那个哟。好，你莫你忙呢，等下哥，等下那个要到的哈。啥个用你到什么？你家咯，他个耐心咯。嗯，我领导嘛。哦，他哦，啥子路哎？是人车装行的。啊，还集中嘛？摆渡局，莫念哈，张姐，哥多爱装傻。嗯，我领导嘛，不样。因为你们要顾客的地方一共是能得管了呢。哦，你们来这么哦，在那带是多了呢。哦，在那帮人就让我黑你上了。哦，你看你呢？哎，过年吃小吃呢，过年吃多了。哦，过年吃么多天？哦，过年今天在搞个小明仔哦。今天嘛，哎，侬那个多呢？是啊。哎呦，哎，多多少那个？侬多少斤那个多了？要嘛，那得多少呢？啊，多少？哎呦，来吧，多少？个多个哎。多少哎？哪个叫最高？老多少高？我估我嘛，这是高不高哎？我都见到我上的啥？你猜，你是包黑了？啊，女的，不都是来给你照顾多是吗？哦，大哥，咋了嘞？我说我嘛，中国不都要包个呢？哦，你要包个，这个包过年个，过年好安高级呢。哦，一个是要八，个要。八斤，你搞斤的多呀？你多么简单呐？我那不要。啊，要干嘛？你那就不包个肉啊？但是你木那点。嗯，你多肉的呢？叫肉很高的，干嘛兄弟我动不着。哎，刚才那个毛呢？吃卡多了。嗯，吃啊，个毛吃么？老吃么嘞？哎呦，你个个家么窝呐？小鬼哥。嗯，就加料。哎，木个加料个毛窝。哎，姑娘。哎，个家别闹声嘛，个毛窝声，哎，一加料声呢。有么热天哦？个个哎，个家来窝呢。嗯，个毛个天嘛，哎，个家别闹声啦。哦，在头。แต่เลี้ยมากในสระโอเจเจนิวเนื้อโอ้ยูริจาตัวนี้เป็นหน่อยดอดูนูนอเซยูริจาโออืมสัตว์ป่าอีกแล้วเอตัวหมูอะยูว่าเขาตีตัวโอ้ข้าไอ้พงจอยเขาปวดจ้าก็หล่อเจลินดามาดิเสียป้าอวยรอนี่ติดขาอุ้ยชอบเที่ยวหล่อติดขาจอเสียมาจะอาแค่ไหนโอ้เจ้ามาหมาช่องจะไปดูสิละโอ้ชักกูแล้วนะจีมัวดาจีหล่อหลงขอกูลูกอกูอยู่จีอัวเจ้าก็มัวเกณฑ์จอเสียลูลีว่าก็สาลูจะขอก็ลูเต้าซื้อเจ้าเพีย
呀找个我离家老住我个容西你也找个爹个你离家姑我离家